Gunung Kinabalu berdiri pada ketinggian 4095,2 meter di atas paras laut, menjadi lambang kebanggaan setiap rakyat negeri Sabah. Dengarkan saja dalam bait-bait lirik lagu-lagu tempatan, pasti ada selitkan nama Gunung Kinabalu ini. Oh dari sayang, kau mau saya sikut tuh Gunung Kinabalu sama Sungai Pagalan. Sudah tak saya bilang, rindu juga kamu, melayang limpas puncak Gunung Kinabalu. Setinggi-tinggi Gunung Kinabalu, tinggi lagi sayang sama kamu. Cantik baik Kinabalu, satu dua tahu. Dan kami 5 kawan tidak terlepas untuk merasai pengalaman menawan puncak Kinabalu. Ini apa kabar? Coba deh. Buru jiwa. Memandangkan perjalanan dari Sukau ke Kudasang memakan masa lebih kurang 4 jam, kami memulakan perjalanan sehari sebelum tarik mendaki untuk memastikan kami mendapat rehat secukupnya sebelum memulakan pendakian. Say goodbye dulu. Doakan kami. Aku masih dong. Datang. White tubig. Apa rasanya, Mel? Datang. Ini ano, asam. Rasa-rasa bilang. Kemudian perjalanan kami diteruskan membelah Banjaran Kroke, merentasi daerah Telupit, Ranau, dan berakhir di Kudasang. Gambar lah kita. Tandas bergerak. Sesekali gurau senda dan gelak tawa kami memecah kesunyian sepanjang perjalanan. Walaupun sedikit lewat daripada perkiraan kami, akhirnya kami sampai di Ranau sekitar jam 5:30 petang.
guys. Selepas membeli sedikit barang keperluan di sebuah pasaraya berhampiran homestay tempat kami menginap, kami menikmati makan malam di sebuah restoran yang terkenal dengan hidangan ayam panggang madu. Langsung dalam. Ya sedap lah. Tapi ini bagus ini. Apa nih Mil? Kau mau dikaji kan Mil? Kau pergi dikaji? (28 Oktober) 8 bulan sejak kami menempah slot pendakian. Hari yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba. Langsung tutup habis sudah. Tutup habis sudah kan? Nasib satu lah kenawan. Nasib laju kita. Di situ siapa kumpul? Kuat betul gravity ya kan? Pandai kan dia. Lagi sayang sama kamu. Biru-biru ujung Kinabalu. Tengok dari jauh hati saya rindu. Kinabalu dekati Kundasan. Banyak sayur boleh pilih-pilih. Apa guna pergi luar negeri? Naik Kinabalu, hati saya rindu. Selamat datang, kami datang. Akibat sedikit kesilapan teknikal, proses pendaftaran kami di Kinabalu Park mengambil masa sedikit lebih lama. Dan akhirnya kami tiba di starting point Timpohon Gate pada jam 9.30 pagi. Ketika ini, kebanyakan kumpulan pendaki sudah pun memulakan pendakian mereka lebih kurang sejam yang lalu. Sekaligus menjadikan kami sebagai antara kumpulan yang terakhir memulakan pendakian pada hari tersebut. Setelah mendengar taklimat ringkas daripada mountain guide yang ditugaskan untuk kumpulan kami, pendakian kami bermula pada jam 9.45 pagi.
Untuk rekod, pendakian hari pertama dari tim Pohon Gate ke Laban Rata adalah sejauh 6 km, melalui 7 buah pondok yang berjarak kira-kira 1 km setiap satunya. Oke, berat. Kami tiba di pondok pertama, yaitu Pondok Kandis, setelah melalui pendakian yang agak landai, berselang-seli dengan anak-anak tangga sejauh lebih kurang 0,8 km. Hai guys, tidak ada penyakit cari penyakit. Inilah. Bagusnya di rumah baring. Ini kali lah. Bagusnya di rumah peluk bini. Apa lagi kita buat di sini nih? Ada job. Ada hasilnya guys. Bukan apa itu guys, dia bilang begitu itu. Sebab dia parah. Itu guys sebenarnya. Padahal sudah diangkat lagi. Ada lagi sport Ini sih guys, 15 kilo. Nah, guys sudah nih guys. Sepanjang pendakian, kami dihidangkan dengan pemandangan-pemandangan indah. Hutan yang menghijau, sesekali diselimuti kabus yang memutih. Menikmati snack-snack ringan adalah cara paling mudah untuk mengekalkan tenaga sepanjang pendakian. Mujur, cuaca pada hari itu agak menyebelahi kami. Dalam suasana yang lembab dan berkabus, kami agak kurang berpeluh. Dan saya sendiri belum meminum air sehingga hampir 2 km pendakian. Bermula pada kilometer 2, kami mula merapatkan jurang dengan pendaki-pendaki yang bermula lebih awal daripada kami, memberikan isyarat bahwa kami mendaki pada kecepatan yang enggak baik.
Kami tiba di Pondok Layang-Layang pada jam 12.30 tengah hari. Pondok kelima yang terletak pada kilometer 4 ini menjadi perhentian yang lazim bagi para pendaki untuk mengambil masa rehat yang lebih panjang dan menikmati makan tengah hari. Memandangkan separuh daripada jarak pendakian hari pertama sudah dilalui, kami berasa sedikit lega dan tidak perlu tergesa-gesa untuk menyambung pendakian. Oke lagi guys. Oke. Sesekali kami berselisih dengan para malim gunung yang turun membawa barang-barang dari Laban Rata. Semestinya, kami tidak terlepas daripada merasa kagum dengan kemampuan mereka. Pondok ke-6. Pondok Vilosa terletak kira-kira 1,5 km sebelum Laban Rata. Ketika ini, kumpulan kami terpisah kepada dua. Tanya sikit lagi. Sikit lagi. Atas nasihat mountain guide, kami diminta untuk tidak menunggu kawan-kawan yang agak lambat untuk mengelakkan body cooldown apabila kami berehat terlalu lama. Meter to Panalaban. Last shelter yang terakhir sebelum Panalaban. Saya mengambil keputusan untuk tidak singgah berehat di pondok terakhir ini kerana beranggapan bahawa jarak 500 meter sudah terlalu hampir dengan Laban Rata. Dan saya akui bahawa inilah kesilapan terbesar yang saya lakukan. Di sinilah saya mengalami tendon strain pada lutut sebelah kiri yang mengubah seluruh pengalaman pendakian saya. Akhirnya, kami tiba di Laban Rata pada jam 3.28 petang. Satu kelegaan yang tidak dapat diungkapkan setelah menempuhi pendakian lebih 5 jam, kami disambut dengan suasana yang berkabus dan sedikit dingin.
Di sini, kami tersalah tempat untuk membuat pendaftaran. Di restoran Laban Rata ini adalah tempat mendaftar bagi pendaki yang mendaki di bawah package Sutra Sanctuary. Bagi kami yang menempa slot pendakian melalui Kinabalu Park, tempat pendaftaran adalah di bangunan hijau bersebelahan dengan restoran Laban Rata ini. Setelah merehatkan badan sebentar, saya mengambil peluang bersiar-siar di sekitar Panalaban Helipad. Sedikit mengecewakan apabila cuaca berkabus menutupi persekitaran. Saya tidak dapat melihat pemandangan indah yang biasanya dapat dilihat dari sini. Dalam masa yang sama, 2 orang terakhir dalam kumpulan kami akhirnya tiba di Laban Rata kira-kira jam 5:30 petang. Ada. Allah Akbar. Apa mau bikin ini berapa? Nggak tahu lagi bulu-bulunya ini aku. Gatal-gatal. Kita cucuk lubangin dong kita bulunya nih. Asyik. Dapat. Buang kan? Asal bukan talinya. Ada talinya, Pak. Kita punya berat sudah lapar. Jadi, Wisma. Kami berlima menikmati makan malam yang disediakan di restoran Laban Rata antara jam 4:30 hingga jam 7:30 malam. Oke. Ini dinner. Ready? Hari ini masih sampai. Ready, guys. Semangat. Video. Ya. Kita mendaki ada dekat-dekat 3 km. Jadi jalan perlahan-lahan dulu. Dia punya trik ini hari tidak sama dengan kemarin. Ada banyak tangga. Jadi ini hari tidak ada pondok. Satu sejak pondok di sana dari sini pergi checkpoint ada 1,2 km. Jadi kalau sampai di sana checkpoint
kamu kasih tinggi itu ID card kamu. Ya. Jangan lupa kita sampai sebelum pukul 5.30. 5.30. Oh. Ya, jadi kalau lebih dari pukul 5.30 itu Rinda akan kasih berhenti kamu. Nah, jadi Setelah menikmati sapa dan mendengar taklimat ringkas daripada mountain guide, kami memulakan pendakian hari kedua bermula pada jam 2.45 pagi. Kiri. Ini. Membelah kepekatan malam, kami mengatur langkah dengan penuh berhati-hati, mendaki satu demi satu anak tangga dengan berpandukan cahaya lampu kepala yang dipakai oleh setiap pendaki. Lampu lah. Dari kejauhan, kami dapat melihat pekan-pekan di sekitarnya masih diterangi lampu-lampu berkelipan. Sekaligus satu isyarat bahwa ketika ini cuaca sangat baik, cerah dan tidak berkabus. Setelah mendaki selama lebih sejam, akhirnya kami tiba di sayat-sayat checkpoint tepat jam pagi. Bermula dari sini tiada lagi anak tangga, hanya bebatuan dan tali sebagai panduan arah pendakian kami. Sekitar jam 5 pagi, saya tiba di kilometer 8. Cuaca sememangnya sejuk sehingga menusuk dalam tulang. Walaupun memakai 3 lapis baju dan jaket, saya masih menggigil ketika payu di puncak gunung berembus. Jari jemari saya terasa kebas. Tatkala melihat langit kemerahan di ufuk timur, hati saya tidak henti-henti memuji kebesaran Sang Pencipta. Sebuah keindahan yang tidak dapat digambarkan dengan kata-kata. Walaupun pendakian hanya berbaki beberapa ratus meter, namun disinilah cabaran yang sebenar. Pergerakan kami semakin sukar, melangkah bongkah-bongkah batu yang besar sambil berpaut pada tali yang disediakan. Sambil bertarung dengan kesakitan yang saya rasakan di lutut sebelah kiri ketika ini, semangat saya tetap gagah untuk meneruskan pendakian.
Dan akhirnya saya tiba di Lost Peak pada ketinggian 4095,2 meter sekitar jam 6.10 menit pagi. Satu kepuasan yang tidak terhingga. Saya sedang berdiri di puncak tertinggi di Malaysia. Tapi sudah bilang kami guys, negatif satu, mulai terfokus. Allah, keluar dari hospital, terus naik ke puncak guys, satu guys, terbaik lah. Bye. Jumpa lagi. Dapat coba pincang melautnya. Ya. Perjalanan turun dari puncak kembali ke Laban Rata hanya mengambil masa 2 jam. Namun, dengan kesakitan yang saya rasakan ketika ini, seolah-olah saya sudah berjalan seharian. Pada hari kedua ini, selain mengejar cut-off time di sayat-sayat, kita juga perlu tiba semula di Laban Rata sebelum jam 10.30 pagi untuk mengelakkan penalti semasa mendaftar keluar dari penginapan. Oke. Dengan harapan bahwa kami akan kembali lagi suatu hari nanti, kami memulakan perjalanan turun ke Timpohon Gate jam 11 pagi. Semasa turun, kami terpisah kepada 3 kumpulan. Saya tiba di Timpohon Gate terlebih dahulu pada jam 3.45 petang. Kumpulan kedua pada jam 4.10 menit dan 2 anggota terakhir pada jam 6.20 petang. Susah kalau mau turun tangga kan susah. Ya, macam kan masih jadi tadi kasihan kan. Sebuah pengalaman pendakian yang tidak akan pernah kami lupakan. Penuh dengan suka duka dan gelak tawa, walaupun masing-masing menanggung kesakitan pada kaki. Tapi setidaknya, suatu pengajaran kepada kami bahwa pendakian Gunung Kinabalu tidak seindah yang difikirkan. Persediaan mental dan fisikal yang secukupnya perlu ada. Lampu kamu dua lagi. Pistol sudah tanya kita. Eh,
Sampai bertemu lagi. Terima kasih kerana menonton.